Loron di'ak ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka dezenvolvimentu Unidade Espesiál Polísia hodi responde ameasa no situasaun perigu. Nune'e maluk sira, oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, Komandante Unidade Espesiál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Asistente Polísia Agostinho Gomes. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Komandante, di'ak lae? Ha'u di'ak, obrigadu. Ha'u espera katak di'ak aban tanba sei selebra tinan 17 aniversáriu. Prontu, agradese Maromak. Maluk sira, bazeia ba Dekretu-Lei númeru 34/2024, loron 18 fulan Outubru, artigu 56, define kona-ba Unidade Espesiál Polísia nu'udar unidade rezerva iha Polísia Nasionál Timor-Leste. Ho ninia misaun maka atu mantein, restaura orden públika, halo intervensaun iha situasaun krítika no risku aas, apoiu operasaun espesiál, seguransa ba entidade importante no instalasaun sensivel. Responde ba ameasa terrorizmu no situasaun perigu aas. Maluk sira, aban loron 14 fulan Agostu tinan 2024, Unidade Espesiál sei komemora ninia ezisténsia ba tinan 17, hafoin eziste iha tinan 2009 liubá. Tanba ne'e tópiku importante ohin nian importante tebes ba ita hotu atu akompaña, liuliu kona-ba dezenvolvimentu Unidade Espesiál ne'ebé durante ne'e fó apoiu maka'as ba seguransa iha rai-laran. Komandante, benvindu dala ida tan mai iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian. Obrigadu. Tanba aban sei komemora tinan 17 ezisténsia Unidade Espesiál nian. Durante tinan 17 ne'e, ko'alia kona-ba dezenvolvimentu Unidade Espesiál durante tinan 17, komandante mós foin asume kargu iha unidade ne'e, iha tinan, la sala tinan kotuk ou tinan ida-ne'e, iha unidade. Oinsá komandante nia haree kona-ba dezenvolvimentu instituisaun UEP nian durante períodu tinan 17 ne'e? Di'ak, dala ida tan, obrigadu barak ba oportunidade, bele konvida ha'u mai partilla informasaun sobre Unidade Espesiál de Polísia, PNTL. Loos duni, aban, ita-nia Unidade Espesiál de Polísia eziste ona durante 17 anos. Signifika katak hanesan Unidade Espesiál de Polísia, PNTL, serve ona Estadu no povu ne'e durante 17 anos, maski ho limitasaun oioin ne'ebé maka unidade enfrenta, bazeia ba ita-nia kapasidade mak ita iha. Ne'ebé, hanesan ohin, misaun prinsipál sira ne'ebé maka ohin mensiona tiha ona ne'e, klaru, ne'ebé Unidade Espesiál de Polísia hanesan unidade rezerva ida husi PNTL, tanba PNTL iha unidade rezerva polisiál ne'e iha tolu, nomeadamente ida maka Unidade Espesiál de Polísia, ida seluk Unidade Patrullamentu de Fronteiras, no ida tan fali Unidade Polísia Marítima. Ne'ebé, durante 17 anos ne'e, Unidade Espesiál de Polísia, ou UEP, nia andamentu la fasil, la'o tuir kapasidade ne'ebé ita iha, hodi serve Estadu no povu. Ho nia misaun hanesan Forsa Espesiál de Polísia, nia misaun prinsipál sira ne'ebé ohin mensiona, inklui fó apoiu ba unidade territoriál sira. Iha termu sira-ne'e, komandu munisípiu polísia sira. Kuandu presiza, ou iha problema ruma ne'ebé maka konsidera iha nia intensidade aas, presiza intervensaun polisiál husi Unidade Espesiál de Polísia, entaun ita koloka membru sira ba fó apoiu. Aleinde ne'e, hanesan Unidade Espesiál de Polísia nia hala'o nia misaun através de atividade polisiál diariamente. Hanesan hala'o, por ezemplu, buat ne'ebé loron-loron hala'o. maka fornese seguransa no eskolta ba alta entidades nasionais. Nomeadamente, ha'u husi Prezidente Repúblika, Primeiru-Ministru, Prezidente Parlamentu Nasionál, Prezidente Tribunál Rekursu, eis-titulares sira, Embaixadór Estadus Unidus Amérika, no et cetera. Ne'e misaun ida-ne'ebé maka Unidade Espesiál de Polísia hala'o através Batallaun Seguransa Pesoál. Ne'e ida de'it. Aleinde ne'e, garantia seguransa no orden públika ne'ebé maka hala'o husi Batallaun Orden Públika, ne'ebé maka baibain ema bolu ne'e BOP. BOP. Ida-ne'e. Aleinde unidade rua ne'e, aleinde batallaun rua ne'e, ita iha mós kompañia independente rua. Kompañia independente signifika kompañia rua ne'e la iha batallaun ida okos, maibé relata servisu diretamente ba komandante unidade. Ba komandante Ba komandante unidade, unidade espesiál de polísia, kompañia rua ne'e maka COE, ou Kompañia Operasoens Espesiais, no ida seluk Kompañia Apoiu Operasionál. Rua ne'e. Ne'ebé servisu ne'ebé hala'o, ita bele hatete katak várius, ou seja, atividade várius tebes, hanesan ohin ha'u temi ona, apoiu komandu territoriál sira iha munisípiu, fornese eskoltas ba alta entidades, no mós fornese eskoltas ba VVIP, ou xefe Estadu, xefe governu, no ministru sira ne'ebé reprezenta Estadu ida vizita Estadu RDTL, ita-nia membru sira maka hala'o eskolta. Komandante ne'e, entaun unidade ka batallaun hirak inklui hirak ne'ebé ohin komandante esplika ona ne'e, sira-ne'e tutela hotu iha unidade espesiál nia okos. Sin. Mas ho nia knaar maka diferensia. Knaar diferensia. Por ezemplu, hanesan BOP nian, ninia halo servisu maka kona-ba orden públika sira ne'ebé la'o ita-nia rai-laran. No CSP ka Korpu Seguransa Pesoál maka fó seguransa ba ita-nia alta entidade. Enkuantu rua seluk ne'e sira-nia knaar loroloron hanesan saida? Hanesan ida ohin dehan COE, Kompañia Operasoens Espesiais. Ne'e Kompañia Operasoens Espesiais ida ne'ebé maka ita treinu, ita prepara para sira-nia funsaun no tarefa ne'e atu responde de'it kazu sira ne'ebé maka iha nia intensidade aas no envolve armas. Iha kilat, kuandu unidade territoriál sira seluk labele responde ne'e, entaun ita tenke hatún COE. COE kompañia ida, mas nia kompostu husi pelotão operações especiais tolu, aumenta tan pelotão antiterrorista ou PAT. Ne'e COE nian mak ne'e. Além de COE, ita iha mós Kompañia Apoiu Operasionál, ne'ebé maka iha laran ne'e nia kompostu husi pelotão téknika rua, ida maka bolu dehan PX, Pelotão Inativasaun Bomba, ne'e mak nia hanesan responsabiliza ba inativasaun esplozivus, ne'ebé maka agora daudaun hala'o iha territóriu laran tomak. Sira, por ezemplu, agora daudaun, komandu munisípiu sira identifika materiál esplozivus iha fatin ruma, ne'ebé mak konsidera fó ameasa ba vida komunidade, entaun aprezenta ba Komandante Jerál PNTL, despaxu tun, komandante unidade fó orden ba komandante kompañia hodi koloka pelotão inativasaun bomba, hodi halo inativasaun ou desmantela bomba sira ne'ebé maka sira risku ba sira identifika ne'e, tanba konsidera katak se husik hela, bele fó risku ba vida komunidade. Entaun kompañia rua ne'e sira ne'e konsentra de'it iha unidade. Iha kuartél unidade. Kuartél. Além de ida ohin, PX ne'e, ita mós iha pelotão téknika, sinotékniku, pelotão sinotékniku. Ida ita habarak dehan P-Sino. Ita iha pelotão ne'e, ita iha organizasaun, ita iha ona personél, ita iha ona kapasidade para atu bele ezekuta funsaun ida-ne'e. Só ke problema, até momentu, ita seidauk hola asu. Até tinan ida-ne'e ha'u ko'alia daudaun ne'e, ita-nia kompañia ida-ne'e seidauk konsege. Entaun, knaar espesífiku. Treinadu to'o Portugal, GNR maka fó treinu, sira iha nia kapasidade ba ida-ne'e, ami prepara ona fatin, prepara ona personél, hein dehan katak tinan ne'e atu hola asu mas la konsege, parese ita hein. Sira-nia knaar espesífiku liu maka hanesan saida, identifika bomba ka? Bomba, identifika bomba, identifika hanesan, por ezemplu, droga, no, por ezemplu, materiál seluk ne'ebé maka fó perigu ba vida, ema nia vida, mas depende mós ba espesialidade ne'ebé maka asu ne'e treinu. Ida-ne'e. Entaun agora nia difikuldade maka asu ne'e difikuldade maka asu seidauk iha, mas organizasaun iha, kompañia pelotão eziste, personél iha, treinadu, só ke objetu prinsipál ne'ebé maka uza hodi ezekuta funsaun ne'e maka até momentu seidauk iha. Entaun agora daudaun sira servisu hanesan? Servisu de'it, mas asu la iha. Karik hanoin iha tinan oin bele. Parese tinan oin. Bele responde. Bele responde ida-ne'e. Sin. Komandante, hanesan ohin komandante dehan husi batallaun iha UEP ne'e, iha mós batallaun rua, iha mós kompañia hira ne'ebé iha. Husi batallaun ne'ebé iha ne'e, ohin komandante mensiona kona-ba sira-nia ezisténsia iha munisípiu mós iha ona. Daudaun ne'e karik sira mós eziste ona iha munisípiu 12, inklui RAEOA no Ataúro ka oinsá? Sin, kolokasaun forsa polisiál, Unidade Espesiál de Polísia. Hanesan ohin inísiu ha'u mensiona Batallaun Orden Públika. Públika. Organizasionalmente, iha Batallaun Orden Públika ne'e kompostu por kuatru kompañia polisiál. Nomeadamente, Kompañia A no C lokaliza iha kapitál Dili. Portantu, Kompañia B lokaliza iha kuartél Kompañia B Baucau. Será que Kompañia D lokaliza iha kapitál autoridade munisipál Bobonaro iha Maliana. Husi Maliana ita iha postu rua. Postu UEP rua ita koloka ba iha Autoridade Rejiaun Espesiál Oekusi iha postu ida. No postu ida seluk ita koloka iha Suai, kapitál Autoridade Munisipál de Covalima iha Suai. Entaun kompañia sira-ne'e mak fahe, kompañia sira-ne'e mak fahe. Hanesan ohin klaru liu ne'e, Batallaun Orden Públika ne'e kompostu husi kompañia polisiál haat. Kompañia A, Kompañia B, Kompañia C i Kompañia D. Maibé responde hotu ba munisípiu. Ba munisípiu ida-ne'e. Se, por ezemplu, ita koloka, depende ba orden Komandante Jerál PNTL. Tanba Kompañia D koloka iha kuartél Kompañia B Baucau. Se karik iha problema ruma ne'ebé mak akontese iha Manatuto, Viqueque, Baucau rasik i Lautém. Se komandante komandu munisípiu konsidera katak, oh, ami presiza apoiu, tanba ami fora kapasidade komandu territoriál. Entaun, sira aprezenta Komandante Jerál PNTL, Komandante Jerál PNTL bele hatún orden, ita bele responde ida-ne'e tuir kapasidade ne'ebé iha. Ida-ne'e. Entaun, daudaun ne'e eziste hotu ona? Eziste hotu, eziste hotu. Husi unidade espesiál ne'e, ho nia batallaun no kompañia sira-ne'e, daudaun ne'e nia rekursus umanus ne'e sufisiente ona ka oinsá? Hanesan ne'e. Unidade Espesiál de Polísia hanesan ohin nia organizasaun ne'e boot. Ida organizasaun ne'ebé boot liu iha PNTL laran maka Unidade Espesiál de Polísia, ho rekursu personél ne'ebé mais maka Unidade Espesiál de Polísia. Tanba hanesan ohin temi mensiona de'it, batallaun rua. Batallaun operasionál rua. Depois iha tan kompañia polisiál rua. Se ita uza estandar militár, infantaria, kompañia ida pelumenus ne'e, nia 100 pessoas. Se ita uza estandar manutensaun orden públika, ne'e ita sura husi, por ezemplu, nia tuir formatu ba manutensaun orden públika, pelotão ida de'it nia presiza 35 pessoas para atu bele forma pelotão manutensaun orden públika ida. Entaun, bele mais, kompañia mais de cento e tal pessoas. Entaun signifika personil PNTL ne'e mak koloka iha web agora daudaun ne'e seidauk sufisiente. Sei presiza tan. Tanba, de facto, ita estabelese kompañia ida iha Baucau, kompañia ida Maliana, maibé nia seidauk preenxe rekizitus organizasaun iha nivel kompañia. Em termos númeru, Em termos númeru personil. Seidauk. Por ezemplu, Maliana nia organizasionalmente kompañia, maibé efetivu ne'ebé mak la'o servisu muitu menus. I nune'e mós iha La to'o tan 20, ou 20 resin. Lae, ne'e mais de um pelotão. Ok. Ema, 30 resin. 30 resin. I nune'e mós iha Baucau. Tuir loloos, iha kada munisípiu ne'e ita koloka ne'e mais ou menus. Hanesan ohin, ha'u hatete, pelumenus ne'e, 120 por kompañia. Ne'e hanesan mínimu ne'e mak ne'e. Maibé tanba ita hanesan ita ko'alia kona-ba formatu manutensaun orden públika ne'e, normalmente nia pelotão ne'e de'it, nia iha seksaun tolu. I mais iha ekipa rezerva, ekipa komandu. Ne'ebé, nia mínimu ne'e mak ita presiza 34 pessoas. Nia pelotão ida de'it. Para atu kaer ekipamentu riot, anti-riot ne'e, formasaun sira-ne'e para atu responde situasaun ne'e, entaun ita presiza personil ne'ebé maka preenxe rekizitus organizasaun manutensaun orden públika. Agora, membru ne'e atinje ona besik rihun ou seidauk? Sei menus? Ita menus husi 1000, mas ne'e inklui ona pesoál hirak ne'ebé moras, i idade mós reformadu, mais ona, fraku fíziku, mas fraku ona, ne'ebé, ne'e sira-ne'e. Ne'e ita foin ko'alia de'it kona-ba batallaun orden públika. Ita sei ko'alia tan batallaun seguransa pesoál ne'ebé mak agora daudaun hala'o hela misaun eskolta fó seguransa ba ita-nia entidade sira-ne'e. Ya, ne'e. Komandante, depois de ita-boot tama, mudansa saida mak ita-boot haree iha unidade espesiál atinje ona durante tinan 10 resin hitu ne'e? Hanesan ne'e, buat ne'ebé maka ha'u observa. Antes atu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu unidade espesiál de polísia, desde kedas tempu unidade intervensaun rápida UIR, depois unidade rezerva polísia, depois korpu seguransa pesoál. Iha períodu Timor-Leste sei administra husi UNTAET. UNTAET. Depois UNTAET através UNPOL estabelese PNTL. Depois de restaura independénsia 20 de maio de 2002, governu, primeiru governu konstitusionál dezenvolve PNTL, inklui unidade tolu ne'ebé ohin ha'u temi. Depois ne'e, dia 14 de agosto de 2009, governu momentu ne'e, ne'ebá estabelese ona unidade espesiál de polísia, hodi reintegra unidade rua no korpu seguransa pesoál ne'e saida. Ne'ebé buat ne'ebé ha'u observa, iha momentu ne'e ha'u hanesan komandante batallaun orden públika, depois hetan nomeasaun ba komandante unidade patrullamentu fronteiras, lakleur fila 2013, mai fali hanesan segundu komandante unidade espesiál de polísia, husi ne'e ha'u observa, ba tiha komandu munisípiu, komandante komandu munisípiu sira, diretór jerál servisu migrasaun, ha'u fila mai, ha'u observa infraestruturalmente iha mudansa, iha dezenvolvimentu. Por ezemplu, kuartél unidade espesiál de polísia iha bairru Pité, ha'u sei hanoin di'ak hela iha 2009, kuandu ita inisia ita-nia unidade ne'e, ne'e difisil. Ida de'it maka edifísiu tuan ida mak uluk forsa polisiál, Polri, Brigada Mobile, iha momentu husik hela ita uza ne'e, maibé depois ne'e, depois governu konstrui edifísiu boot ida, mas mak ne'e de'it, kuartél mós seidauk hadi'a, lutu seidauk iha, maibé ho esforsu ne'ebé maka komandante sira iha momentu ne'e komanda, sira halo esforsu, konsege dezenvolve kuartél ne'e sai di'ak, sai fatin ne'ebé di'ak ba servisu, maski até momentu, ha'u-nia observasaun sei presiza kontinua dezenvolve tan. Maibé, liga kestaun infraestrutura, ya, infraestrutura, mas pelumenus iha ona infraestrutura báziku. Ne'e ita ko'alia kona-ba infraestrutura. Será que ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu personél polisiál? Hanesan ohin temi ona. Nia sei dook husi standar sai hanesan unidade, standar sai hanesan batallaun. Standar preenxe rekizitus organizasaun iha nivel kompañia no nivel pelotaun. Ne'e ita sei nafatin presiza, maibé hanesan públiku mós hatene, jeralmente PNTL, Polísia Nasionál de Timor-Leste, enfrenta problema boot ida maka sobre limitasaun personél. Tanba iha tinan barak nia laran, la iha rekrutamentu. La iha rekrutamentu, entaun ita uza de'it maka rekursu sira ne'ebé rekursu limitadu ne'ebé maka ita iha para atu kontinua servisu hodi serví Estadu no. Ne'e liga fali kapasidade jestaun ne'e, jestaun rekursus umanus. Ya, mas ne'e la'ós kompeténsia Komandante Unidade Espesiál de Polísia, la'ós mós kompeténsia iha leten, ne'e autoridade sira ne'ebé iha kompeténsia, oinsá para haree, governu tenke dezenvolve Unidade Espesiál de Polísia, hodi sai unidade ne'ebé maka kompetente, profisionál, no iha responsabilidade másimu hodi serví Estadu no povu. Komandante, ko'alia kona-ba dezenvolvimentu infraestrutura, ita haree iha Kuartél Jerál Unidade Espesiál iha Bairru Pité ne'e, kondisaun di'ak ona. Maibé observasaun balun ne'ebé ita halo mós katak iha munisípiu sira-nia instalasaun, UE BOP, iha munisípiu sira-nia kondisaun infraestrutura ne'e ita haree hanesan iha Bobonaro, ezemplu. Ne'e presiza mós atu. Sin. Iha Kuartél Kompañia B, Batallaun Orden Públika Unidade Espesiál de Polísia Baucau, di'ak. Tanba iha ona konstrusaun kuartél foun, iha tinan hirak liubá. Ne'e Kompañia B ne'e di'ak ona. Presiza mak hadi'a dezenvolve tan. Será que iha Kompañia D ne'ebé maka lokaliza iha Maliana? Ida-ne'e agora daudaun sei okupa hela antigu kuartél APU Pakistaun. Formed Police Unit Pakistaun. Iha momentu ne'e, Forsa Espesiál Polísia Pakistaun sira okupa hela, sira-nia termina sira-nia misaun, entrega ba governu, kuandu entrega ba PNTL no Unidade Espesiál de Polísia, ita koloka ita-nia kompañia ida ba ne'ebá, maibé fatin maka mais piór. Ita presiza, ne'e, ida-ne'e ita atu ko'alia, mas ita atu ko'alia mós la di'ak. I realidade mak ne'e, ita kapasidade, ita mós haree ba kapasidade instituisaun, kapasidade Estadu, ne'ebé realidade mak ne'e, boot sira mós haree. Boot sira barak bá haree, oh, hanesan ne'e, hanesan ne'e, mas presiza tau asaun konkreta, liga. Ne'e la hatene. Ita hein. Maibé polísia liuliu UEP ne'e nafatin iha espíritu, vontade serví ne'e sempre iha, mezmu iha kondisaun infraestrutura ka kondisaun seluk ne'ebé ladún sufisiente atu sira halo servisu. Sin, señór. Ida-ne'e maka responsabilidade komandante sira-nian, oinsá atu komanda, lidera, no maneja membru sira-nia rekursu limite ne'ebé iha, hodi nafatin iha espíritu, iha motivasaun, no iha inspirasaun, espíritu aas, hodi kontinua halo servisu. Buat ne'ebé maka hanesan komandante fó korajen no motivasaun ba membru sira katak labele konsidera limitasaun ne'ebé iha hanesan dezafiu ida para desmoraliza espíritu dedikasaun ba Estadu no povu. Ida-ne'e. Komandante, ko'alia kona-ba profisionalizmu no kapasidade polísia nian liuliu iha unidade espesiál nian. Tuir komandante nia observasaun haree to'o tinan 2026 atinje ona tinan 17. Profisionalizmu no kapasidade membru husi UEP nian rasik liuliu husi kada kompañia sira ne'ebé iha hodi presta sira-nia servisu ne'e to'o oras ne'e mais ou menus oinsá? Hanesan ne'e, ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu kapasidade ou kompeténsia, ba ita-nia Unidade Espesiál de Polísia, durante 17 anos ne'e, ita halo esforsu halo, maibé iha nivel unidade de'it. Iha nivel unidade halo mós, ya, ita tenke ko'alia onestu, halo mós mínimu. Tanba, naturalmente, atu halo treinamentu ne'e mós presiza money. Orsamentu, orsamentu, rekursu. Tanba bazeia ba manajementu katak atu inisia buat ida, osan laiha labele la'o. Deve lori osan mak hala'o, mas osan laiha. Entaun ita labele halo buat ida. Maski nune'e ita-nia komandante subunidade sira, instrutór sira, sira tenta para realiza treinamentu iha nivel unidade. Mak ne'e de'it. Será que treinamentu nivel espesiál ou altu, ne'e ita hala'o ne'e, ne'e sempre bá de'it mak Portugal. Ba Portugal, kooperasaun. Tanba ita iha kooperasaun ho Guarda Nasionál Republikana ou GNR. Ita dala ruma, ita haruka na'in-rua, na'in-tolu, bele bá tinan ida, bá dala ida. Ida-ne'e mós depende ba kapasidade orsamentu ne'ebé ita iha. Tanba, por ezemplu, ita atu haruka ita-nia membru ida atu bá, nia presiza billete aviaun. Nia presiza han, presiza hemu. Ne'ebé, depende mós orsamentu ne'ebé ita planeia ne'e hira. Ita planeia mós kan bazeia ba kapasidade orsamentu ne'ebé maka Estadu koloka mai PNTL, ne'e, depois iha PNTL atu koloka ba unidade espesiál, liuliu ba área treinamentu ne'e hira. Mak ne'e ona. Ita labele halo buat ne'ebé liu, mezmu ke ita iha planu ne'ebé di'ak, iha vontade, inisiativa di'ak, maibé ita liga ho kestaun orsamentu, ne'e? Orsamentu. Komandante, durante ne'e, mais ou menus tuir dadus ne'ebé karik daudaun ita-boot asesu ona. Membru sira-ne'e, durante ne'e tuir formasaun barak ne'e, liuliu iha área ida oinsá? Barak liu, treinamentu ida barak liu, iha área manutensaun orden públika. Tanba, hanesan ohin. Garante de'it pás. Atu garante, tanba atu treinu, atu hala'o treinamentu manutensaun orden públika mínimu tenke ser pelotão ida. Entaun se ita tinan ida, ita halo dala ida, pelotão ida. Se tinan ida mak ita halo dala tolu, signifika tinan ida ita bele fó treinamentu ba personil PNTL UEP ne'e nia kompañia ida. Entaun, cento e tal pessoas. Além ne'e, iha kompañia operações especiais. Mai ita treinu dala ruma ita to'o nia barak liu nivel pelotão, maibé dala ruma ita tau, ita treinu iha nivel seksaun, seksaun de'it. Sira kona-ba orden públika, hotu kona-ba liga ho kestaun seguransa ou seguransa, orden espesífiku públika liu? Sin. Hanesan ohin ne'e kona-ba orden públika i seguransa. Ne'e ita treinu. Além ne'e, hanesan ohin ba téknika, treinamentu téknika, tátika no prosedimentu eskoltus ba Batallaun Seguransa Pesoál. Ne'e ita halo treinamentu, retreinamentu, depois, por ezemplu, kada vizita xefe Estadu ka xefe governu atu mai ita-nia nasaun, ita hetan orden husi Komandu Jerál PNTL, ita halo preparasaun, ita organiza, prepara, depois ita halo treinamentu ensaiu. Ita repete mai sira-ne'e para ho objetivu atu sira bele hatene hala'o sira-nia servisu profisionál, no konfia ba kapasidade mak sira iha, atu nune'e mós labele halo moe instituisaun, labele halo moe Estadu. Ida-ne'e maka durante ne'e ita hala'o. Ita haree katak, por ezemplu, hanesan wainhira polísia ida rekruta no hili sai iha UEP. Iha tinan hirak liu ba sira aprende kona-ba oinsá atu mantein, liuliu ba liga ho orden públika. Iha tinan haat liubá to'o no tinan, to'o agora, por ezemplu, to'o agora tama 2026. Mudansa ne'e sempre iha. Maibé dala ruma mudansa atu prevene krime sira, dala ruma mudansa teknolojia, mudansa ne'e sempre iha, afeta ka lae ba membru sira bainhira atu halo atuasaun ba kazu ruma ne'ebé liga ho orden públika ne'e? Sin, com certeza, atu responde pergunta ne'e katak, com certeza, tenke atualiza, sin. Afeta. Tanba sá? Agora daudaun ita moris iha era globalizasaun. Iha era teknolojia no informasaun ne'ebé maka mais sofistikadu. Entaun, kapasidade polisiál mós tenke ser paralelu ho dezenvolvimentu informasaun teknolojia ne'e. Mudansa ne'ebé Mudansa ne'e. Tanba ema, liuliu ema kriminozu sira, nia mós nia estuda loroloron. Até nia kapasidade bele maka'as liu forsa polisiál, espesialmente ba krime transnasionál ne'ebé maka nia nivel ne'e altu, i envolve ema barak hosi nasaun diferente. Mas ita agradese ba Maromak tanba até momentu ita iha ita-nia kompañia operasaun espesiál, ita-nia pelotão antiterrorista, mas ita seidauk atua situasaun ida ne'ebé mak loloos ne'e relevante i korrespondénsia ba funsaun subunidade nian. Tuir komandante nia haree, mais ou menus, formasaun iha tempu ida agora daudaun ne'e, formasaun ida ne'ebé nesesidade ka urjente ba membru sira atu aprende, nune'e bele adapta ho mudansa teknolojia ne'ebé iha ne'e, ne'ebé urjentemente presiza atu atualiza sira-nia kapasidade. Atu formasaun sira-ne'e nia refere ba funsaun subunidade haat ne'e. Ema hanesan ohin, manutensaun, Batallaun Orden Públika, Batallaun Seguransa Pesoál, Kompañia Operasoens Espesiais i Kompañia Apoiu Operasionál. Ita ko'alia kona-ba informasaun teknolojia no ameasa, por ezemplu, online. Ema iha nasaun seluk kan nia estuda, por ezemplu, nia PX, pelotão apoiu, pelotão anti-ameasaun boma ne'e, nia mós estuda onlinemente. Para nia haree, por ezemplu, ó ameasa ne'e, ameasa, se ameasa bomba ruma karik, ameasa indikasaun ne'e oinsá, oinsá. Oinsá maka ema bele identifika ameasa ne'e. Oinsá mak bele atrai komunidade bele fó apoiu ba polisiál através fornese informasaun ne'ebé maka efetivu para atu bele analiza. Atu nune'e ita mós bele iha koñesimentu para se karik mosu kazu sira hanesan ne'e, pelumenus ne'e ita responde, mezmu ke la másimu no la perfeitu, mas ita prontu. Ida-ne'e. Ne'ebé, ha'u hanoin, com certeza katak presiza duni adaptasaun no ajustamentu ba ita-nia personél iha kada subunidade ne'e, para atu bele tuir, bazeia ba sira-nia tarefa no funsaun ne'ebé iha. E tuir situasaun atuál no reál ne'ebé agora daudaun ita enfrenta. Hanesan ohin ha'u temi. Iha era ida, era globalizasaun, era dijitalizasaun, era teknolojia informasaun ne'ebé maka mais sofistikadu. Ita se orsida bá ko'alia uza buat ne'ebé obsolete, ou buat kadaluarsa, mas ema kriminozu ema uza buat ne'ebé maka sofistikadu. Por ezemplu, nia bele halo krime iha karet laran, nia bele halo buat sira-ne'e. Ó la iha kapasidade no atu halo sá. Ne'ebé. Ok, ida-ne'e hanesan komandante, ha'u komanda, lidera, maneja no kontrola personél sira, aprezenta ba komandu leten para kontinua ba autoridade kompetente para oinsá dezenvolve kapasidade Unidade Espesiál de Polísia. Maibé, komandante, mezmu ita-nia kondisaun sei, ema dehan, dala ruma enfrenta situasaun orsamentu maka afeta ba dezenvolvimentu sira hanesan ne'e. Maibé ita orgullu mós katak iha ita-boot nia unidade daudaun ne'e iha ona batallaun, ka iha ona kompañia ne'ebé ho nia servisu espesífiku atu haree kona-ba esplozaun bomba no mós terrorizmu ne'e. Mas sira-nia dezenvolvimentu oras ne'e oinsá? Sira dezenvolve primeiru através servisu ne'ebé hala'o. Hosi servisu hala'o ne'e aprende hosi ne'ebá. Aprende hosi servisu ne'ebé hala'o loron-loron. Aleinde ne'e, hanesan ohin ita temi kona-ba teknolojia informasaun. Ne'ebé bele aprende liuhusi meiu seluk. Mezmu ke la iha treinamentu própriu, maibé ó bele uza meiu seluk ne'ebé mak disponivel para aprende, ho nune'e bele improve, aumenta ó-nia kapasidade. Atu bele sai ema ne'e profisionál no kompetente. Depende vontade. Ó uza ida ne'e, ezemplu simples mak ne'e. Mobile ida-ne'e, mobile ne'e simples. Maibé ó kan matenek, ó komprende di'ak katak funsaun nia buat ne'e, iha nia funsaun hanesan polísia. Entaun ó aproveita ida-ne'e bele, mobile ida bele sai mestre, mobile ida bele sai instrutór ba ó para bele estuda, Atu nune'e ó iha koñesimentu ne'ebé maka sufisiente. Komandante, instituisaun ida-idak iha nia planu estratéjiku. Mais ou menus iha UEP nia planu estratéjiku atu dezenvolve instituisaun UEP nia iha futuru ne'e oinsá? Karik daudaun ne'e, saida mak ita presiza liu atu responde, ka ita presiza atu kria, nune'e instituisaun UEP ne'e bele dezenvolve tuir padraun internasionál ne'e? Sin. Ko'alia sobre planu estratéjiku, PNTL iha planu estratéjiku. Depois mak unidade hotu ezekuta. Mas espesialmente ba Unidade Espesiál de Polísia, atu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu, haree bazeia ba teoria manajementu polisiál, iha buat haat ne'ebé maka baibain aprende katak envolve 4M. M ida mak men ne'e. Men ko'alia kona-ba personél. Ko'alia kona-ba nia kapasidade, ko'alia kona-ba nia kuantidade. Ema lai. Tanba ema mak bele halo servisu hotu-hotu. Se ita presiza kuantidade, maibé nia kualidade laiha, oinsá ita, ó bele iha ema bele 5000, kalau nia laiha kualidade, ó sei la garante katak nia hala'o servisu ne'e ho efetivu. Ne'e, ita ko'alia kona-ba kuantidade ho kualidade. Ema de'it sei la sufisiente. Ó tenke presiza M ida tan, materiál, kareta, motór, buat oioin. Para atu bele suporta, fasilita personél halo servisu polisiál. Operasaun ne'e. Operasaun ne'e. Mas materiál ne'e, ó atu hola materiál ne'e, ó presiza M ida. Money. Men, materiál, money. Money. No, ó bele iha osan, ó iha ona osan. Maibé depois de Unidade Espesiál de Polísia ne'e, ó tenke presiza métodu. Métodu mak saida? SOP, norma sira, regulamentu, regulamentu sira, lei sira-ne'e. Para ema hotu-hotu ne'e, membru sira bele aprende ou estuda, iha koñesimentu di'ak para atu ezekuta funsaun no tarefa ne'e, ne'e ho loos, no efetivu, i tuir orden ne'ebé mak komandu fó. Se lae, difisil. Mas ó atu halo buat ne'e, entre buat haat ne'e, osan ne'e mak importante. Entaun, M haat ne'e sira depende ba malu. Depende ba malu. Laiha ida. Com certeza depende ba malu. Ne'ebé, por ezemplu, ó iha unidade boot ida hanesan Unidade Espesiál de Polísia, iha batallaun rua, kompañia independente rua, BOP iha kompañia polisiál rua, BSP, Batallaun Seguransa Pesoál, iha kompañia eskolta rua. Ne'e, laiha osan ne'e, ó 1000 de'it mós laiha, ó atu oan sira. Ne'e bele ó-nia kuartél ne'e fo'er sabraut. Mas ó atu oinsá? Labele. Ne'ebé osan ne'e importante. Entaun, komandante, iha Unidade Espesiál Polísia ne'e, UEP ne'e, M haat ne'e presiza hotu ka ou presiza M ida de'it? Lae, ne'e com certeza ne'e dependente ba malu. M haat ne'e tenke presiza hotu, i dependente ba malu. Ida de'it, ne'e labele, ita labele ezekuta. Entaun, haat ne'e signifika, daudaun ne'e, UEP presiza M haat ne'e hotu. Haat ne'e hotu. Ema iha, ema ida personél iha. Presiza nia kualidade mak hanesan ohin ne'e, hadi'a liuhusi treinamentu, kursu, workshop, semináriu sira-ne'e, para bele kari hela nia koñesimentu ne'e, se lae labele. Durante mandatu komandante nian ne'e, atu profisionalizmu, profisionaliza ita-boot nia membru, profisionaliza no dixiplina, atu hasa'e dixiplina ita-boot nia membru ne'e, hanesan komandante, bainhira asume kargu no ba iha UEP ne'e, iha hanoin katak pasti iha planu atu kontribui ba dezenvolvimentu instituisaun ne'e, mais ou menus. Hanesan ohin mensiona sobre dixiplina. Primeiru tenke komprende katak forsa seguransa, forsa polisiál, iha ne'ebé de'it, dixiplina ne'e mais importante. Tanba hodi dixiplina mak halo ema sai profisionál. Laiha forsa polisiál ida sai profisionál sein dixiplina. Ne'e laiha. Entaun xave ne'e mak dixiplina. Ne'e bele iha Amérika, bele iha Europa, bele iha Austrália, iha Ázia. La iha. Ha'u garante katak la iha. Tanba ne'e, hanesan Komandante Unidade Espesiál de Polísia, momentu ha'u mai, ha'u deklara katak, hanesan komandante ha'u iha kuatru prinsípiu dixiplina ne'ebé maka aplika ba UEP. Primeiru, dixiplina pesoál. Segundu, dixiplina kuartél. Terseiru, dixiplina administrasaun. Kuartu, dixiplina operasionál. Ne'e ne'ebé mak membru UEP sira tenke hala'o. Aleinde ne'e, komitmentu komandante nian para atu bele garante katak personél UEP ne'ebé ha'u komanda hala'o servisu profisionál, tenke, primeiru, iha membru hotu-hotu tenke dixiplina. Segundu, tenke sai profisionál. Terseiru, tenke iha responsabilidade. Kuartu, maka integridade. Ko'alia kona-ba integridade, muitu importante ba Forsa Espesiál Polísia. Ne'e nia signifika katak, simples de'it. Hanesan Forsa Espesiál Polísia ó tenke iha integridade atu halo buat ne'ebé loos, no buat ne'ebé maka di'ak. Iha momentu ne'ebé maka ema seluk labele haree. Mezmu ke ema seluk labele haree, iha momentu ne'e ó tenke halo di'ak nafatin. Liuliu, ó uza forsa. Ó uza armas. Ó tenke iha kontabilidade. Hanesan Forsa Espesiál, se ó sala, ó tenke iha kontabilidade. Kontabiliza ba komandu, ba públiku, no povu. Komandante, hanesan ohin komandante dehan mai ho buat haat liga ho, bainhira ita-boot komanda UEP mai ho buat haat relasaun ho dixiplina. Ida maka kona-ba pesoál. Pesoál signifika katak pesoál kada membru ne'e maka tenke hatene ona dixiplina, hanesan membru CSP, unidade espesiál maka oinsá. Be tolu seluk ne'e, kona-ba tolu seluk ne'e, ninia sentidu ne'e hanesan saida? Hanesan ohin ne'e, ohin ha'u ko'alia kona-ba dixiplina pesoál. Dixiplina pesoál ne'e katak signifika katak buat hotu-hotu mai husi ema de'it. Hosi ó-nia linguajen, hosi ó-nia atitude, hosi ó-nia komportamentu, hosi ó-nia pensamentu, ne'e tenke refleta karakter nu'udar Forsa Espesiál Polísia. Ida-ne'e maka sentidu katak dixiplina pesoál ne'e. Inklui ó-nia maneira ba ema de'it. No nia objetivu prinsipál ne'e, oinsá ó hodi de'it ó-nia personalidade, hodi de'it ó-nia figura, hodi de'it ó-nia postura ne'e bele atrai simpatia no konfiansa mai husi públiku. Ida-ne'e, ó labele ko'alia lai buat seluk. Tanba hanesan forsa polisiál, kuandu ó mosu iha públiku nia leet, por ezemplu, ó mosu iha estrada ida. Ema haree ó, primeiru ema haree katak ó ne'e, ó divisa saida. Ó ofisiál ka, sarjentu ka, ema, públiku la husu ne'e. Públiku lakohi hatene ó feto ou mane. Ema la husu. Ema la hatene katak ó matenek ou beik. Ó komandante ou subordinadu. Ema la husu ne'e. Primeiru, ema nia matan haree ne'e, ó-nia arrumasaun, ó-nia aparénsia. Jeitu ka lae, konfortavel ka lae, elegante ka lae. Hosi ne'e bele atrai povu nia konfiansa. Tanba Timor ne'e, tanba moris ona, ho iha tempu okupasaun barak, haree militár, haree polísia, sira ne'ebé di'ak. Entaun sira mós, oh, polísia, hakarak ha'u-nia polísia ne'e hanesan ne'e. Mas, por ezemplu, polísia ida mosu bá mak, oh, hanesan ne'e, hanesan ne'e, ha'u hanoin difisil. Ezemplu simples ida de'it. Dala ruma ita-nia alin ki'ikoan sira de'it. Se karik dala barak ha'u haree. Ha'u haree, kuandu ha'u liu Balibo, ha'u liu Maliana, mai Dili haree. Labarik ki'ikoan, dala ruma nia sa'e hela motór, ho nia apá nia amá. Nia haree kareta liubá nia, iha motór leten nia kontinensia. Ne'e sinál katak labarik sira gosta, simpatia ba polísia. Tanba parese katak polísia ne'e, nia performance di'ak, nia arrumasaun di'ak, nia aparénsia di'ak. Entaun atrai be, simpatia husi labarik ita-nia alin ki'ikoan de'it. Atrai. Mas ida-ne'e hosi ha'u. Ha'u pesoalmente, hanesan ofisiál komisáriu PNTL ida, hanesan ne'ebé agora komanda Unidade Espesiál de Polísia. Ne'e ha'u-nia pensamentu. Mas depende ba hotu-hotu. Depende ba hotu-hotu. Iha bua vontade, hanesan para atu bele dezenvolve PNTL ka lae. Bua vontade para dezenvolve Unidade Espesiál de Polísia ka lae. Tanba ba ha'u pesoalmente, orgullu sai kompatriota timorense, orgullu sai patriota PNTL, i orgullu sai komandante Unidade Espesiál de Polísia, tanba ne'e ha'u-nian. Tanba ne'e mak ha'u tenta mais atu servisu profisionál, servisu tuir ha'u-nia kapasidade nian. Komandante, atu asegura seguransa iha territóriu nasionál durante ne'e ita haree katak iha kooperasaun servisu, aleinde instituisaun UEP, no mós sira seluk, inklui mós FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Oinsá koordenasaun, UEP nia koordenasaun ho instituisaun relevantes hodi asegura seguransa iha ita-nia rai ne'e? Hanesan ne'e, tuir buat ne'ebé maka ha'u haree, ha'u hatene, ha'u observa, halo ona. PNTL, Unidade Espesiál de Polísia, sempre koopera ho ita-nia Forsas Defeza Militár, F-FDTL. Tanba envolve ona iha operasaun la sala ne'e, operasaun haat ida karik. Ida-ne'ebé ha'u hatene operasaun Halibur, 2008, ha'u iha laran, iha sélula operasaun psikolójika, depois operasaun Habilun, ha'u hanesan segundu komandante tátika, tuir fali operasaun Hanita ha'u la iha, ikus liu hala'o operasaun Haberan. Ne'ebé maka hala'o husi ita-nia Polísia Militár F-FDTL, no Departamentu Justisa PNTL ne'ebé maka iha momentu ne'e ha'u xefia. Ami halo koordenasaun hodi halo operasaun dixiplina iha kontrola membru, personel militár no polísia Dili laran durante uma mês, i la'o duni. Ne'ebé ida-ne'e ne'e koopera. Aleinde ne'e, públiku bele haree, ita-nia Xefe Estadu Maiór Jenerál nia sempre ko'alia. PNTL no F-FDTL ne'e tenke ida. Ida. Para labele fraku. Ne'e kan intensaun Panglima, intensaun Xefe Estadu Maiór Jenerál. Entaun, iha kraik ne'e, ne'e nia tenke metin. Tantu institusionalmente, tantu pesoalmente, tenke nafatin metin tanba ne'e. Husi ne'e para atu bele kria komunikasaun ne'ebé mak di'ak, network ne'ebé di'ak para iha tempu ida presiza servisu hamutuk fasil. Mas ho esperansa katak ho buat sira-ne'e ba futuru bele realiza, tanba ezemplu seluk, ha'u hetan ona orden husi Komandante Jerál PNTL, koloka seksaun téknika ida ba apoiu Komandu Munisípiu Polísia Baucau, hodi koloka ba foho Matebian. Ne'ebé orden tun, parese ita-nia membru sira sei koloka ba ne'e para atu hamutuk ho ita-nia Forsa Defeza Militár F-FDTL, hodi halo preparasaun ba komemorasaun FALINTIL iha foho ne'ebá. Ida-ne'e mak orden mak ha'u hetan. Dia 20 agora. Ne'e sinál katak sempre prontu koopera, prontu servisu hamutuk, i depende ba orden komandu leten. Sin. Komandante, aban husi UEP, husi PNTL rasik komemora aniversáriu UEP nian ba dala 17. Tema ba aban ne'e saida? No atividade saida maka UEP halo hodi komemora tinan 10, ezisténsia tinan 10 resin ne'e? Hanesan ne'e. Aban ita selebra aniversáriu ezisténsia Unidade Espesiál de Polísia ba 17. Dala 17. Dala 17, ho tema ne'e ne'e, ami deside halo simples oan de'it. UEP para PNTL, koma, Estadu i povu Timor-Leste. Nia tema ba ida-ne'e mak ne'e, simples de'it. Tema ne'e nia signifikante ou sentidu katak UEP tenke, UEP, primeiru nia UEP hanesan forsa espesiál polísia, nia tenke defende PNTL, apoiu unidade PNTL hotu-hotu ne'ebé mak iha kuandu presiza. Aleinde ne'e nia dedikasaun ne'e ba de'it Estadu no povu Timor-Leste. Ita prontu serví de'it. Prontu serví. Tanba ne'e mak tau de'it tema selebrasaun UEP dala 17, 2016 ne'e, simples de'it, iha portugés katak UEP para PNTL, koma, Timor-Leste i Estadu. Para PNTL, Estadu iha povu Timor-Leste. Ne'e signifika ida-ne'e de'it. Servi ba Estadu, servi ba povu ne'e de'it. Ya, ne'e de'it. Komandante, atividade saida maka hanesan ohin mós realiza ona selebrasaun misa? Sin, ohin ami halo misa aniversáriu, hodi agradese Na'i Maromak, agradese herói sira, no mártir sira, ba grasa no tulun ne'ebé sira haraik ba ita-nia personél sira hodi hala'o servisu durante tinan ida, no através misa ne'e husu atu Maromak kontinua haraik grasa, espíritu ba ita-nia membru sira hotu-hotu atu hala'o servisu, territóriu laran tomak ho seguru, sein iha dezastre, sein iha asidente, insidente. Objetivu husi misa ne'e. Hanesan pergunta ohin, aban atividade saida? Atividade ne'ebé maka aban atu hala'o primeiru, parada polisiál, hodi selebra aniversáriu Unidade Espesiál de Polísia ba dala 17. Aleinde ne'e, atividade seluk depois de parada, sei halo demonstrasaun kapasidade. Liuliu sobre tátika, téknika no prosedimentu polisiál ne'ebé maka subunidade sira iha. Hanesan hatudu liu de'it katak ohin ne'e maka kapasidade. Iha ona kapasidade. Unidade Espesiál de Polísia para entidade sira ne'ebé, ou konvidadu sira bá ne'e, bele haree, ou públiku bele haree através média sira. Tinan-tinan sempre halo atrasaun kona-ba CSP nia servisu, no mós servisu seluk liga ho área terorizmu nian. Sin, ami tinan-tinan hala'o, maibé depois ne'e ami avalia, la presiza atu hatudu buat ne'ebé beik, hatudu de'it buat ne'ebé presiza hatudu, buat ne'ebé segredu, segredu, sijilu. Komandante, esperansa saida maka husi komandante no membru sira espera husi komemorasaun tinan 17 ne'e? Esperansa ou espetativa, hanesan komandante Unidade Espesiál de Polísia ba UEP, ne'ebé mak atinje ona 17 anos, ba oin ne'e atu sai forsa espesiál polísia ida ne'ebé maka iha dixiplina, profisionál, no iha responsabilidade hodi hala'o servisu Estadu nian ho efetivu, no ho integridade ne'ebé mak altu. Ne'e esperansa. Tanba, hanesan ohin ha'u hatete, tenke iha orgullu, sente orgullu, sai kompatriota timorense, no patriota PNTL. Entaun, ita orgullu, hala'o servisu tenke bazeia ba prinsípiu sira-ne'e. Ne'ebé, ita-nia esperansa ba futuru, hakarak UEP iha unidade ida ne'ebé maka hanesan ohin ita refere fila ba buat ne'ebé ohin tem. Preenxe rekizitus M4 ne'e. Men, material, money, method. Importante tebes ba futuru. Ya, ne'e. Ikusliu komandante nia mensajen ba membru sira no mensajen ba públiku, nune'e sira nafatin iha konfiansa ba UEP. Bainhira iha situasaun emerjénsia ka situasaun krítiku ruma, sira iha konfiansa ba UEP, liuliu instituisaun PNTL atu asegura seguransa iha ita-nia nasaun. Sin, mensajen primeiru, com certeza, ba membru PNTL, Unidade Espesiál de Polísia, ne'ebé maka agora daudaun hala'o hela servisu iha Oekusi, Suai, Maliana, Baucau, balu dala ruma estranjeiru la iha. Eskoltu hela, no iha Dili laran mós, atu mantein dixiplina. Dixiplina hanesan forsa espesiál polisiál, hodi hala'o servisu profisionál, hala'o servisu ho responsabilidade, ho integridade altu. Aleinde ne'e, mantein espíritu de korpu, no teamwork ne'ebé maka sólidu, atu nune'e bele hala'o servisu ne'e ho di'ak, hodi kontribui mantein seguransa, no garante pás no estabilidade ba ita-nia nasaun. Ida-ne'e. No ba povu, husu para atu nafatin fó suporta morál ba PNTL Unidade Espesiál de Polísia, através se karik iha, por ezemplu, iha buat ruma la di'ak, bele aprezenta através meius ne'ebé maka bazeia ba étika. Komandu konsidera, komandu sei halo asaun. Oke. Dala ida tan obrigadu barak ba Komandante Unidade Espesiál PNTL, Komisáriu Asistente Polísia Agostinho Gomes. ne'ebé ita-boot marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi partilla informasaun kona-ba dezenvolvimentu instituisaun Unidade Espesiál Polísia ne'ebé daudaun ne'e kompleta ona tinan 17. Através oportunidade di'ak ne'e, ha'u mós hakarak agradese Tatoli, diretór Tatoli, no staff hotu-hotu, ne'ebé maka sempre fó apoiu ba servisu Polísia Nasionál Timor-Leste. Tanba ha'u hatene hela, iha unidade sira hotu, Tatoli sempre aproxima, halo entrevista. Ida-ne'e maka apoiu Tatoli nian ba dezenvolvimentu PNTL. Ne'ebé, obrigadu, parabéns ba diretór, parabéns ba señór nia entrevista ha'u, no mós staff, ho jornalista hotu-hotu iha Tatoli. Ho esperansa katak ba futuru ne'e, Tatoli sai grande liután, sai profisionál liután, sai kompetente liután, para partilla informasaun ba ita-nia povu hotu-hotu, hodi hatene kona-ba dezenvolvimentu no andamentu Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Ami mós la haluha lori ekipa Tatoli nian, hakarak hato'o parabéns ba Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu Unidade Espesiál Polísia ne'ebé aban sei komemora tinan 17 ezisténsia. Ami fiar katak ho tinan ne'ebé aumenta ba ezisténsia ne'e, fiar katak pesoál ka unidade ne'e sei servisu ho profisionál liután hodi liuliu fó seguransa ba ita-nia rai no mós ita-nia nasaun ne'e. Obrigadu barak. Obrigadu. No konvida aban bele partisipa serimónia. Di'ak. Ya. Maluk sira, ida-ne'e maka programa entrevista eskluziva ho Komandante Unidade Espesiál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Asistente Polísia Agostinho Gomes, kona-ba dezenvolvimentu UEP hodi responde ameasa no situasaun perigu. Maluk sira, ita espera katak ho informasaun ne'ebé partilla hosi Komandante UEP sei tulun ita atu kontinua fó apoiu morál no mós fó apoiu materiál liga ho hanesan komandante ohin dehan, ema haat ne'e importante. Importante ba ita-nia ezekuta, liuliu ba governu atu haree situasaun ne'ebé daudaun ne'e polísia UEP enfrenta, hodi kontribui liuliu asegura pás no estabilidade iha ita-nia rai. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus. Obrigadu.